بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Гьедин, хириял диналъул вацал, жакъа бугеб вагӀза буго, жакъа дие бицине бокьун буго телевидениялда тӀасан. Гьеб жо щиб жо кколеб исламалда? Исламалъ кинаб къимат кьолеб телевидениялъе? Росулъ нилъ ругеб бакӀалда гьеб хӀалтӀизе гьабун гьелъул бугеб пайда, гьеб хӀалтӀизе гьабулеб гьечӀонани, исламалъеги бусурбабазеги бугеб зарал гьелъул. Гьединго, хириял диналъул вацал, гьеб исламияб телевидение кутакалда гӀемераб бакӀалда хӀалтӀизе гьабун, нилъераб Дагъистаналда хӀалтӀизабулеб буго, гьелдалъун кӀудияб баракатги рахӀматги бахана гӀемерал росабалъ. Гьединго нилъер, нилъ ругеб бакӀалда, росулъ, шагьаралда букӀине ккола исламияб передача. Щайгурелъул, хириял диналъул вацал, жакъа нилъер телевидениялдасан рихьизарун руго гӀемерал батӀа-батӀиял передачаби. Большая стирка ин абун буго, гӀемерал жагу рехсезараб гьабсагӀат, жакъа нилъер бусурбабазул щиб передача бугеб исламияб телевидениялдасан? Нилъер букӀине бегьуларищ цо маленькая стирка гьаги бахъизе бегьуларищ нилъеца? Гьезул большая бугеб мехалъ. Жакъа, хириял диналъул вацал, гьеб телевидениялде нилъ хӀажат руго. Исламалда рорцараб мехалъ, кваналеб квеналде кин хӀажат вуго инсан, къо лъабаб гьуригьалъ, гьединан хӀажат вуго жакъа нилъеца исламияб телевидение гьаби, гьеб хӀалтӀизаби. Щайгурелъул гьеб жо ккола рухӀияб квен. Жакъа гьаб положениялъул балагьараб мехалъ, цо тӀаждада гьитӀинаб рукъи бан хӀетӀулеб хӀалакӀи васул тӀубан хисани гурони. Гьединаб положение буго, хириял диналъул вацал, жакъа бугеб гьаб пасалъи чорхолъ рокӀкӀин гӀадин хьвадилеб буго. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъеца нижеда гьабизе ракӀалдеги буго гьаб алда, шаригӀат ва гӀумруйин абун цӀарги лъун, шаригӀаталда рекъон гӀумру кин нилъеца бицунеб? Гьеб ал букӀине буго суал-жавабал, кинабго исламияб диналъ хурхараб жоласан. Щайгурелъул 12 канал буго жакъа Бечен Шамил хъалалда. Цо канал букӀине бегьуларищ исламияб? БукӀине тӀадаб буго. Гьелъие хӀалтӀизе ккола, квербакъизе ккола киналго чагӀаца. Гьелъ, хириял диналъул вацал, инсанасул гӀакълу балагьараб мехалъ, цо ирга щолареб жоялда хӀалтӀулеб батула инсанасул гӀакълу. Вторая степень, цо иргаго щолареб, кӀиабили, лъабабили иргал бужуалда. ТӀоцебесеб жакъа къо нилъер гьаб кутакалда хӀажат гьаб жо буго гьеб исламияб телевидение хӀалтӀизе. Нилъеца гьабсагӀат бицина телевизор щиб жо кколеб исламалда, гьелъул хӀукму, хӀалаллъи, хӀарамлъи, гьеб жо щиб жо кколеб исламалъ, кин гьеб жоялъе къимат кьолеб. Гьеб телевизор ккола, хириял диналъул вацал, радио гӀадаб, журнал, газета гӀадаб жо. Гьел киналго жал руго цо жиндир мурадалъе хӀалтӀизабулел жал. Гьениб жаниб буго, гьеб телевидениялдасан буго, хӀалалабги бихьизабулеб буго, хӀарамабги буго, цинги гьеб бакӀалда жаниб лъикӀлъиги буго, бацӀцӀадабги буго, квешабги буго. Гьеб телевизор ккола исламалда жаниб кодоб кколеб хвалчен гӀадаб жо. Гьаб хвалчен гъазаваталда хӀалтӀизабулеб, гьав чиясе гъазаваталда хӀалтӀизабулеб алат буго гьаб жо, гъосие квер бакъулеб, ай гъосие кири букӀун гьаб жоялъул. Гьаб хвалчен дуца рекетурсабизе хӀалтӀизабуни, гӀарац бахъизе хӀалтӀизабуни, дуе хӀарам букӀун гьаб жо. Гьеб буго жо исламалда жаниб телевизор. Гьаб телевизор буго пулан цо аппаратура, маххул, я хӀалалабин, я хӀарамин абизе кӀоларо гьалде. О буго холодильник гӀадаб, бокьараб цогидаб маххул жо буго. Гьагъалда жанисан бихьизабулеб жо балагьун букӀуна хӀалаллъиги хӀарамлъиги. Ай, гьелъул магӀна буго, тӀаде бачӀунеб жо балагьун гьабула гьелъие хӀукму. Кодоб кколеб гьаб стакан гӀадаб жо буго. Гьаб стакан нилъеца лъим гьекъезе хӀалтӀизабуни, стакан нилъее хӀалаллъула. Гьаб стакан нилъеца гӀаракъи жаниб кьурани, гьаб стакан нилъее хӀалтӀизабизе хӀарамлъула. Ай, гьелъул магӀна буго, тӀаде бачӀунеб жо балагьун гьабула хӀукмуги тейкӀула. Гьединго, хириял диналъул вацал, жакъа телевизор букӀин бегьула кутакалда инсанасул пикру къачӀалеб, инсан гьавулеб, инсанасул рухӀиябги, пикриябги, цинги нафсиябги, общественный рахъ къачӀалеб жо букӀин бегьула жакъа телевизор нилъеца хӀалтӀизабуни. Гьединго гьеб букӀиналъе сутӀинаб далил бачинищ нужее? Ватиканин абун буго, христианазул хӀукумат, нужер киналда лъала хӀукуматал жаниб бугеб сутӀинаб хӀукумат буго. Гьел чагӀаца доб гьанже баккараб параболический антенна абун буго диш, дуниялго кколеб, гьагъабасан жидерго дин тӀибитӀизабуна Южный Америкалда 20 хӀукумат, хӀукуматал тӀибитӀизабула гьагъаб жидерго дин. Цо мацӀалъ кӀалъалел, цо диналъул чагӀи гьарула гьале гьагъаб жоялъ. 20 хӀукумат. Нуж балагье жакъа жоялъ бугеб къуват. Жакъа нилъеца щиб гьабулеб? ХӀукуматалъ щиб гьабулеб, гьаб росулъ бугеб жо гьабиго нилъеца жакъа. Гьединан кутакалда инсан къачӀалеб жолъун букӀуна гьеб жо, нилъеца хӀалтӀизабунани. Гьединго гьеб инсан чӀунтизавулеб жоги букӀуна гьеб кутакалда нилъеца мекъса хӀалтӀизабунани. Гьеб бакӀал жаниб инсанасда жиндирго факъирлъун, жиндирго нафсалда факъирлъун вукӀунел инсан. Щайгурелъул лъикӀаб бихьизавулеб мехалъ биччазе ккела телевизор, квешаб бихьизавулеб мехалъ къазе ккола. Бищун дица гӀажаиблъи гьабулеб жо, хириял диналъул вацал, цо-цо чагӀи ратулел руго. Исламалде гӀадамал ахӀулел жидеца абулеб. Гъозул основной хӀалтӀи буго цо жо хӀарам гьабиялда. Кидаго букӀун вагӀза, гьаб жо хӀарамаб буго, гьаб жо бегьуларо, гьаб жо диналъ гьукъула, кинабго жо хӀарамаб жо абун тӀад хӀалтӀула цо чагӀазул пикраби. Жакъа нилъеца пикру гьабизе ккола. Цо пуланав чи ваан дасго, цо пуланаб росулъ телевидение гьабулеб мехалъ, дуцайила гъоб телевизорила тӀубан хӀарам гьабичӀила. Гъоб гъолжан бацӀцӀадабги, квешаб кинаб полностью щайила хӀарам гьабуларо. Я дица абулеб буго, гьеб жо хӀарам бицӀагъ бигьа жо буго гьеб. ХӀарам бугин абун бищун щибниги жо гьабизе кколареб. ХӀарам буго телевизор, тӀакъ бигьа жо буго диеги, цогидазеги. Гъоб хӀарам бугин абураб гӀолби. ТӀубараб валда, ва гӀадам балагьине чӀолищ гьоркьоб. Жакъа нилъеца пикру гьабизе ккола, хириял, цо жо хӀарам гьабизе кканани, нилъер гьаб нахъ бахчун букӀин ккола, гъолъуб бакӀал хисун хӀалал жо букӀин ккола. Жакъа 12 передача ва Шамил Къалабица хӀарам бугин абулеб гӀоларо, гъолъуб бакӀал хӀалал лъезе ккола, дица хӀарам абизан цебе кколтин. Жакъа Аллагьас Къуръаналда зина хӀарам гьабураб мехалъ, нилъее бусурбабазда ункъго чӀужуячин хӀалал гьабуна. Гьаб бихьарищ? Цин Аллагьас цо жо хӀарам гьабизан, хӀалал гьабун нилъее цебе. Гьеб мехалъ гьабуна хӀарам жо. Риба, нужер лъалеб буго тӀаде гӀарац васи. Гьеб жо хӀарам гьабураб мехалъ, нилъее даран-базар хӀалал гьабуна, бича-хиси, кигӀанги. Риба хӀарам гьабичӀоцин байгӀ Аллагьас биччазегӀан. Гьединго нилъее гӀаракъи хӀарам гьабураб мехалъ, гӀемерал сокал, гъолъубал чӀолеб, гъолдасаги полезный жо Аллагьас хӀалал гьабуна, гьекъолеб жо. Лъим, сокал, гӀемераб жо. Гьезул магӀна буго, нилъеца цо жо хӀарам бугин абизе ккани, цин нилъеца гъолъул бакӀалда ургъизе ккола хӀалал жо, гьаб бакӀалда чӀун ккола. Гьале халас нужее гьаб жо хӀарам жо, гьале гьалъухъ балагье. Гьале, гьалъухъ балагье. Гурин абги гӀуцӀи жугьун. Гъоб гӀуцӀиги, гъобги буго тӀад захӀматаб жо цинги. Гъоб хӀарамаб цӀакъ бигьа жо. Жакъа цо пуланаб бакӀалде ине руго гӀадамал. ГӀаракъи къоло буго, пасалъи гьабулеб буго. Цо чагӀацин гьадин чӀезабун, гьабал чӀай нуж, шурде чӀай, гьабал чӀай, гьеб жо хӀарам жо динал. Ягъни нилъеца гъурат гӀадамал чӀезарго цо гъолдаса лъикӀаб нухтӀе гьалазе ккола. Гьал гьаниб хъвачӀо, гьаниб хъвачӀо. Гьедин, хириял диналъул вацал, жакъа бугеб телевидение босармал дуниялго тӀад жакъа бугеб гӀемерисеб, гьеб жайса бихьизабулеб буго, гӀадан инсан чӀунтизабулеб, гӀадан пасат гьабулеб жо. ГӀемерисеб гьел кинабаца жаниб ккун бугеб жо буго, аслан нилъеца босилеб гьабсагӀат Бразилиялъул сериал босизе, мисалалъ босизе. Гьагъав жаниб щиб жо малъул бугеб? Гьагъав жаниб малъул буго кинабго пасалъи, махӀ царачинаб жо. ГӀолохъабазда гьоркьоцин гьечӀо рокьи. Гьадасул чӀужуялъе, доцел чӀужу йокьун, гьалъул, гьав чиясе, гъоц гьесул чӀужу йокьун, цоцазда руччаби цоцазда рокьун, цоцаца рачӀун риччала. Гьеле гьеб жо малъул жакъа нилъер жиб-жиб рокъобе лъугьун гьеб жо. Гьелдаса кӀудияб, гьелдаса хӀинкъараб иш щиб жо букӀин, дос пикру гьабе жо. Гьеб жоги рокъоб букӀун, жакъа жив чиясго лъимер, гьитӀинаб лъим балагь бугеб жоялъухъ. Значит, росуса араб чӀужу йокьизе бегьулеб буго, ва ячаз ячин бегьулеб буго. Гьединго, хириял диналъул вацал, цоги гьеб киноялъ бихьизабулеб буго, ясалъул вокьулев вукӀин кколин абураб жо. Гьеб цинги гьелъги чара гьечӀо, гьелъги вас вокьизе ккей. Цинги гъолъ гьереси кин бицунеб рокъоб бугеб агьлуялъе, гьереси бицун гъой кин къватӀие йорчӀулей, гъоцӀо бахараб калам бицун, кин гъой рокъой ячӀине мехалъ гьерсалги рицун гъой ячӀуней. ХӀасил калам, гьеб телевизор буго гьал кинаб бугеб, гьагъаб жо буго школа, гьагъаб жоялъ гӀадамазда жо малъул буго. кинабниги гӀодобегӀанаб щинаб жо малъулеб школа буго гьаб жо. Гьединго кьурдуларей яс, гьебила современный гӀадан гурин бихьизабулеб гӀисинал лъималазда гьаб жо. Нилъеца щибниги нилъеда гӀадамазда тарбия кьезе кӀолеб жо. Гьаб жо буго, дие кьолеб буго тарбия, нилъеда гьачӀого. Гьабалъа битӀараб бицунтана, хириял вацал, христианаца жакъа гӀемерал миллиард доллар рещтӀун буго жидерго дин тӀибитӀизабиялъул. Цо Америкалда, пуланаб штаталда дайин-дайинлъун чамалиго миллиард доллар бихьизабуна христианство тӀибитӀизе. ХӀатта дида лъала, гьале МахӀачхъалалъул туснахъалъув жанир рачӀун, цо-цо тетрадги, цо-цо къаламги бикьана гьел чагӀаца. Нилъер чагӀи, нилъер бусурбаби гьенир щвезегӀан туснахъазецин. Жакъа гъозул гъоб тӀибитӀизабулеб гӀадамал рачӀун руго, жидеда бусурбабазе щиб жо гьабизе кӀолечӀин абун, гьеб босаби кӀолечӀин абун. Гьеб мехалъ гъозул гӀакълу чагӀиги данделъун гъоз абун буго, нилъецацин гьезул рекӀелъ жо биххизе кколин абунцин. РекӀелъ жоцин биххизе кколин. Цо тӀад гӀуцӀизе ккани, рекӀелъ жо биххизе кколцин. Хадуб тӀараб ккола. Гьес биччана, хириял диналъул вацал, гьаб кинабго, гьаб телевизор, гьаб кинаб жо буго, нилъеда гьачӀогун, нилъер гӀакълалда жаниб, нилъер пикрабазда, нилъер чурхда жаниб лъугьун буго гьаб жо. Гьагъацин биххулеб буго гьаб цоги жо тӀад базегӀан. Рагъ беричӀ мехалъ жугьутӀаз абун пасалъ биччайин абун. Рагъ гьадинго жо буго. Гъо бусурманчи катеб хьвадулев гъо туркъизавизе бегьуларин абун, гъо туркъизавин опасный чи вугила, данде вагъулила. Биччан тела гъоги пасалъ тӀибитӀизабилеб кӀвана. Дияб хӀила, дияб жо бугеб. Гьедин, хириял диналъул вацал, гьелъ буго цо-цо диниял чагӀаз тӀубан телевизор хӀарам гьабулеб бугеб. Цо чагӀаз жидерго лъималда хӀинкъун, жидерго цинги рокъор ругел ясазда хӀинкъун, цинги щайгурелъул гъоз абулеб буго, гьелъулила квешлъи мунфагӀаталдаса цӀикӀкӀун бугила. Мунагь цӀикӀкӀун бугила мунфагӀаталдаса, лъикӀлъиялдаса квешлъи цӀикӀкӀун бугила. ЛъикӀлъиялдаса квешлъи цӀикӀкӀун бугила, гьеб жо хӀарам букӀунила. Гьеб хвезабулеб заман мицӀни бицинарилан чи. Нилъер тӀадаб как букӀа, жо букӀа, кинаб жо нилъ, гьелъ гьарулел отрывок бицин бицинару. Гьедин, хириял диналъул вацал, жакъа, цоги абизе бокьун буго, жакъа капурзабазул гӀемерал пунктал руго исламалда рагъ балеб. ТӀоцебесеб пункт буго жакъа фикрияб рагъ. ТӀоцебесеб даражалъ бугеб. Бищун хӀинкъараб колония абула цо тӀаде кӀанцӀун ракь бахъулел чагӀазе, бищун хӀинкъараб колония буго жакъа фикрияб колония. Гьагъаб жо буго телевизоралъул жакъа нилъее кьолеб жо буго, фикрияб рагъ буго гьаб жо. Кутакалда. Гьеб буго цинги, гьелде абула, гьеб колония буго, ракь жидеца бахъулареб, гӀакълу жидеца бахъулеб колония абула, гӀакълу бахъулеб. ГӀарада жидеца хӀалтӀизабулареб, къалам хӀалтӀизабулеб колония абула. Гьеле гьелъ, нилъер бусурбабазе абулеб чӀунас ислам жиб туйин абун, нилъер лъимал куцала руго, гьале гьагъаб жидерго пикрабазда. Гъура куцараб мехалъ гъоз абураб жо жидецаго абизе бугеб. Гьеле гьелъ абун, хириял диналъул вацал, дица жакъа нилъер исламияб телевидениеги, мадрасаги, больницалдаса цебесеб бугин абун. Больницалда унтарал чагӀи сах гьарулел гьадин, гьединго гьалъ сах гьарула, доз чӀунтизабулеб буго. Гьедин, хириял диналъул вацал, цо-цо чагӀазда ракӀалда кколеб буго. Жакъа рузманалда гьабураб, анкьи жаниб гьабураб цо вагӀзаялъ гьеб жо гӀолебин абун. БитӀун буго гьеб рузманалъул кӀудияб баракат буго, гьелъул кӀудияб, цинги хасго лъикӀ вагӀза гьабурав чи цеве вахъараб мехалъ, ракӀ бацӀцӀадав чи цеве вахъараб мехалъ, гьелъ кутакалда гӀадамазе асар гьабулеб буго гьеб рузманалда гьабураб вагӀзаялъ, цинги хасго азар-азар гӀадамал исламалде тӀоритӀулел руго. Цинги нилъер бихьана хасго чӀахӀиял шайихзаби, гьездасан азар-азар чагӀи исламалде рачӀунел руго. Но нилъее гӀоларо жакъа анкьи жаниб гьабураб цо нухалъ гьабураб вагӀзаялъ, нилъер обществоги, нилъер исламиялъул, исламияб понятиеги, цинги бичӀчӀиги, гьезул гӀадаталги гьелъ хисизабула. Гьеб жо лъазе ккола нилъеда. Жакъа гьаб жо, жакъа дица гьаниб гьабураб вагӀза буго анкьин цо нухалъ. Цо гьитӀинаб бикъинав чи вугинарищ базар гьабулев? Гьес релълъараб жо. Жакъа чӀахӀиял агентствоби рагъун, чӀахӀиял бизнес гьабул бугел чагӀаз данде-ккун, жакъа дицаги цогиясги гьабул вагӀза буго, гьале цо чияс гьабул бугун, жакъа гьитӀинаб токенги рагъун гьабулел дарамат рагӀун кколареб жо. Гьедин, хириял диналъул вацал, гьеб рузманалда гьабураб, анкьи жаниб цо нухалъ гьабураб вагӀза гӀоларо. КигӀан гьелъул асар бугониги, кигӀан гьелъ цинги нилъ гьезул мурадалде щвезабуларо. Щайин абунани, Щайгурелъул жакъа гьеб вагӀза къокълъун буго рузманалда рачӀун чагӀазда. Гьеб диналда хурхарал чагӀазда. Цинги цо кигӀан кӀарчанлъи гьезулъ бугониги, гьезда къокълъун бугеб жо. Нилъер лъимал, нилъер руччаби, гьел чагӀи рузманалде рачӀунаро, гьез рагӀулечӀо. Жакъа нилъеда исламалъ абуларо, руччабиги лъималги нужеца гъоре тейин абун. Аллагьас Къуръаналда абун: «بسم الله الرحمن الرحيم. وقوا أنفسكم وأهليكم من النار». Нужеца нужерго агьлуги, нужерго цинги хъизанги жужахӀалъул чӀалалъа цӀунейин абун. Гьелъул нилъеца гъоб исламияб телевидение гьабизе кколеб, рокъор ругел лъималде рагӀизе, рокъор ругел руччабазе рагӀизе. Гьеб буго нужееги бигьалъи. Нужеда жакъа цо гӀилму чияс бичӀчӀан бажарулачӀо рокъор лъималазда нужеги. Жакъа гъоб жо бугони, нужеги кӀудияб кумек ккола гьеб жо. Гьедин, хириял диналъул вацал, вагӀзаялъ гьабураб асар гьеб буго заманалдеги цо пуланаб бакӀалде къокъаб жо. Заманалдин абунани, гьаб цинги вагӀза гьабурабго асар гьабулеб буго, бералги чвахулеб буго рузманалда ва гӀадамазул, цинги Аллагьас хъван тӀомалги рукӀунел руго, цинги вагӀза гьабурав чиги рокъов уна, вагӀза гьабурав чиги ва гӀадамалги цо кварида рукӀун унаро. Гьез цинги гъо къватӀир рахъарабго, вагӀза гъозул рузманалда гьабураб, гъо пара гӀадин эхеде унеб буго. ХӀухьел гӀадин эхеде унеб буго жо, нахъе унеб буго жо, щибниги асар бутӀречӀо гъозулъ. Гьеб жо буго церего аснахъе гӀадамал жиндалъун зигардулеб бугеб жо. Цо шагӀирас абун буго: «Нижедила хвел ракӀалде щолила гъо рагӀараб мехалъ. Ниж дуниялда рахъараб мехалъ нижеде кӀочон туго бугин», – абун. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, жакъа гьабул бугеб вагӀзаги, вагӀза гьабулев чиясулги къудраталъа къватӀибе бахъараб жо буго гьаб гьабущинаб телевидение, жакъа нилъеда бихьизабулеб, бищун хӀинкъараб, гьесул вагӀзаялъеги, гьеб цинги вагӀза гьабулев чиясулги цинги къудраталъа къватӀибе бахъараб жо буго. Щайгурелъул гьеб жаниб буго театр, кинаби. Цойин абуни, телевизор жакъа гӀадамал цадахъ буго рогьаралдаса нахъе къаси регизегӀан. ХӀатта машинабазда жаниб буго телевизор. Рейсалда тӀамад КамАЗда жаниб букӀуна, чӀахӀиял автобусда жаниб букӀуна, рукъзабахъ букӀуна. Жакъа вагӀза чан сагӀаталъ бугеб гӀадамал цадахъ, телевизор чан сагӀаталъ бугеб, нус борцан чемго. Гьединго, хириял диналъул вацал, гьеб анкьижан абулеб цо вагӀзаялъ гьагъаб щинаб жоялъе щибниги жаваб кьоларо. Гьагъаб жо буго тӀаде тӀолеб тӀупан гӀадаб жо, бачӀунеб ихъ гӀадаб жо, ихъица хъам кин уна жо, гьединан гьаб анкьижан гьабураб цо вагӀза буго, гьеб щибниги пайда гьечӀо. Гьелъ цинги гьагъаб щинаб жоялъ хъам унеб буго. Гьелъие цо гьитӀинаб мисал бачина, цо шагӀирас абун буго гӀарабиязул: «Мина кидайилан бан бахъунеб, дуца балеб бугони, цогияс биххулеб бугони». Гьаб жоялъ абун буго биххулев чиги балев чиясул къуват цо бугеб. Цояв балеб бугони мина, цояс биххулеб буго. Ва биххулев, хехго, щайгурелъул биххулев чиясул цинги нухги бигьаяб буго гъосул, гъосул къуватги кӀудияб буго. ХӀакъикъаталда нилъеда лъала, тӀабигӀияб жо буго, биххи цӀакъ бигьаяб жо буго баялдаса ишда. Жакъа цинги 1000 мина балев чи цо рахъалъ вугони, биххулев цо гӀола, цо чи гӀола. Жакъа биххулев 1000 вугони, балев цо чияс кида мина бахъин? Или гьеб жо нуц ракӀалде щвезабе, гьеб жо жакъа гьаб телевидениеги, рузманалда гьабулеб анкьижан цо гьабулеб вагӀзаги. Киданиги жал мурада щоларо, нилъеца телевидение хӀалтӀизе бичӀчӀуни бокьараб. Гьеб буго, хириял диналъул вацал, жакъа нилъеца кутакалда пикру гьабизе кколеб жо буго.